animacions diferentes. Nous commençons aujourd'hui avec des enfants, amb mainatge. Aquò es important. Les enfants sont notre avenir. Donc je me fais une joie à mon tour aussi, comme vous devez le faire les uns et les autres, à léguer à mes enfants, et mes petits-enfants bientôt, même s'il faudra quelques années, mais ce vocabulaire et ces expressions qu'ils aiment entendre et utiliser à leur tour. An vite comprés a cada còp qu'aviá quicòm de mai o de mens. Aquò m'agrada. Me fa plaser de veire aquí tant de monde. Bona serada e a un prochain còp. Fa 22 ans que nòstra associacion organiza d'espectacles. De temps en temps, metèm d'espectacles en occitan. E avèm volgut faire un Total Festum. Es un festenal ont tot es a gratis per lo public. Es aquò que m'agrada, es a dire que lo public pòt venir belèu descobrir una lenga, per qualqu'un belèu serà una presa de consciéncia. E anam començar amb la Calandreta Miquèl Decòr de Carcassona. Los escolans an preparat un concèrt amb Pascal Moreno. Me soni Pascal Moreno, soi la cap de còr de Canti Canto e tanben ensenhaire de cants tradicionals. Les enfants m'ont proposé des poèmes, ils avaient tout un univers poétique de poètes occitans et français. Et du coup, leur univers poétique m'a inspiré des liens vers des chansons traditionnelles, dont certaines inédites, qui ont été collectées récemment dans l'Aude sur le territoire. Aquí mas mans que donan vida a tota grana. Mas mans de sabas encantadas. L'arbre n'èra empeutat qu'a espelit, fruta de luna e de baujum. Voilà mes mains qui donnent la vie à toute graine, aux plus frêles plantes. Mes mains de sèves enchantées, l'arbre à peine greffé, si t'épanouit. Fruit de lune et de folie. Voici les longs jours, lumière, amour, délire. Voici le printemps, mars, avril, au doux sourire. Mai fleuri, juin brûlant, tous les beaux mois. trois amis. Vaquí donc los longs jorns, lum, amor, deliri. Vaquí la prima, març, abril, al doç sorire. Mai florís, junh cremat, totes los polits meses amics. Après lo repais organizat per la Calandreta, en serada, anem contunhar amb la projeccion del film de Patrick Lavaud, Jean Guilaine, l'òme del Neolitic. En preséncia de l'arqueològ, plan conegut, vendrà nos parlar de son film, mas tanben nos farà la presentacion de son disc La Mitona, amb Laurent Fournier. I a agut dos preïstorians avant ieu al Collège de France, l'abbé Breuil e André Le Corroy, qu'èran de paleolitistas. Èran pas especialistas de... Cal dire que pendent longtemps, en França, la periòda que estudiam de neolitic, fosquèt pas plan estudiada, fosquèt abandonada. I aviá pas las cooperativas a aquel moment. Se fasiá de vin. Alòrs, i aviá Après la fèsta, siá conservat de tradicions del carnaval. Le carnaval abans se fasiá dins de vilatges al mes de març o de febrièr, de carnaval, de pichon a pichon, de monde es partit, de pas mai contar. L'estiu, quand i a la fèsta, fan de carnaval, de Mardi Gras, e i a un libre aquí dessús, la fèsta de la coneissença. De coneissença quantitativa. Daniel Fabre. Daniel Fabre, pas de rèsta. Quand me pòde faire d'arqueologia, puisque i a de còps que l'arqueologia basta, eh? Me meti a la lenga d'òc e escrivi de cançons, m'amuso. Amb mon amic Laurent Fournier. Aquò qu'es lo disc La Mitona. La Mitona, si, La Mitona. Es una cançon qu'ai escrita un pauc en sovenir de ma femna. Il y a une chanson, alors, pour s'amuser, tout à fait liée à la facétie, quoi, un peu pour rigoler, pour s'amuser. Me soni Jean-Claudi Sens, nasquèri a Carcassona, fa temps, e banhat dins una familha ont la lenga d'òc se parlava, se parlava sovent. L'ai agut de mainatge. E puèi foguèri regent, e aquí de l'Educacion Nacionala, e aquí m'avisèri que i aviá, qu'aquesta lenga tornava, i a agut Martí, Martí Masdebrech, que me faguèron pensar que ieu tanben me caliá anar dedins, e son dintrat e èri a la debuta de l'Institut d'Estudis Occitans d'Aude e del Cercle Occitan de Carcassona. N'èri a un fum d'acamps, e foguèri amb dos amics, lo Jean-Claudi Bautià e Jean Sire, pensi que s'apelava Jean Sire, avèm fondat la Calandreta de Carcassona. secretària de la Calandreta e puèi president qualque temps. Tot al Festum es quicòm de novèl que nasquèt, pensi, amb Georges Frêche, e foguèt interessant perque a amenat la lenga occitana un pauc pertot, dins los vilatges, dins cada fèsta, èra aquí. Dijòus contunharem amé la pèça de teatre Cigalet, jogada per la còlha, la troupe de théâtre de Port-la-Nouvelle. Sèm la tropa de teatre del talhièr d'occitan de la mediatèca municipala de Port-la-Novèla. E som plan contents d'èsser uèi a Vilagostoson. Anam jogar una pièça escrita per les membres del talhièr d'occitan que s'apèla Cigalet. L'istòria d'un brave pichon que ganha la correguda dels garçons de cafè e que se'n va a París. E a París i arriba de tas istòrias, lo paure bogre, e quicòm de terrible. M'agrada pas d'anar en çò de jeu, Libertat, perqué? Ah, me tròba de manièra. Oh, va plan, eh. Bon. Garçon! Oh! Bonjour, Justina! Bonjour, Casimir! Adiu, adiu. Anatz plan? Oh, venèm per la correguda del garçon de cafè. Ah. E espèri que uèi vas ganhar, eh? Fagues pas coma l'an passat, que sòs arribat darrièr. Eh, lo calcules pas, monsieur Jean, lo calcules pas. Aquest an, me cal anar aquí. Oh, ieu tanben. Lo calcules pas. Escoti, Jean. Aquest an, la corsa es dins la pòcha. Oh! E una estratagèma imparabla. Fa una annada qu'i pensi. Jean! Oh! Jean! Ai trapat un truc per ganhar. Vos prometi d'èsser un bon marit e un bon paire de familha per lo pichon que la Tonieta me donarà. Quand partiretz a la retirada, podrem téner la botiga. Me cau pas escondre de plaça, eh? Ai fait aquò tot. Ambe la Honorina, ambe Pascal. Bon. Vau te dire. Sèm d'acòrdi! Ah! Plan, plan. Apèi, lo cafè, l'as pas pensat. Oh! Allez, bravo! Que rascalh! Encanta de cigarette dins la nòstra familha! Allez! Ce soir, nous allons clôturer Festum avec Christian Almerge. Total Festum, le festival des langues régionales, ces langues que l'on nomme maintenant patrimoine immatériel de l'humanité, qui sont un patrimoine fondamental, une culture qui nous habite et qui transpire dans toute notre région. Tous les noms de lieux nous rappellent l'occitan forcément. Voilà, donc c'est un patrimoine essentiel à préserver et nous sommes contents de pouvoir faire cette année ce festival des langues régionales. Je tiens à remercier la commune qui nous ajuda cada an. La comuna que nos ajuda cada an per faire nòstre sason e aqueste còp per lo festenal tanben i a una rallonja. Un pauc mai. E voilà, un pauc mai. Vòli mercejar tanben la region e puèi tanben l'Institut d'Estudis Occitans que nos ajuda. Donc je laisse la place au maire qui n'a pas pu venir à l'ouverture puisqu'il était en travail à l'hôpital. Mais ce soir, il a pu être avec nous célébrer. Bonsoir à tous, bienvenue à Villemoustaussou. Merci à Daniel et à toute son équipe de Circuladin qui nous offre cette très belle programmation gratuite et qui fait vivre la culture occitane à travers tout ce que, depuis trois jours, et même au-delà, toute l'année. Som content de venir aicí aqueste soèr amb vosaus. Bon, vau ensajar de parlar un pauc. Coneishi pas digús, non, es pas vertat. Coneishi Christian Almerge, qui était mon professeur d'éco. Il a eu beaucoup de mérite de nous enseigner l'éco. Bon, il y a deux, trois ans à peine qui se sont passés depuis. Mais à plusieurs titres, donc ce soir, je suis très heureux d'être avec vous, vous l'aurez compris. Merci et bonne soirée.